Canolban cneifio meirion ydy'r lleoliad. Da ni'n gwylio rhagfrawf yr adran ganolradd rwan 4 yn yr ornest y tro yma. Marty Williams ar 1 ar 3 Dion Hughes. Jamie Bevan o Loegr ar 4 ac yn y pen draw wedyn Aled Llyr Evans ar y 6 stondin y fan hyn. Aled Llyr Evans wrth gwrs yn aelod o deulu Henry Rhys. Mae Gerallt ei daden y gynulleidfa yn gwylio fob symudiad mae o'n wneud. Yna draddodiad cneifio mawr yn y teulu yna ac mae o'n dangos rwan y perfformiad Aled Llyr Evans yn sicr, ond da ni'n gwylio ar hyn o bryd Jamie Bevan y bachgen o Loegr chydig bach o golli'r rheolaeth yn fanna achos mae ar y safon yma rheoli'r oen yn holl bwysig i fel bob trawiad o'r teclyn mae yna symudiad bach o'r traed yn hanfodol hefyd ac hefyd mi welwch chi llaw chwith na yn gwasgu'r gwlân fel bod o'n dyn, fel bod na ddim gwastraff a bod y grib na wastad yn llawn mewn a fo ar 4 felly Jamie Bevan am ei oen nesa ynta y gwlân bolna fydd y peth cynta 3-4 trawiad i gael gwared ar hwnna golwg rwan wedyn ar Dion Hughes yma'n hyn. Dion Hughes yn mynd rownd y darn anodda o'r ddafad yma na i bob pwrpas lle mae angen troi a yn ogystal a mynd rownd y gornel ar y gwddw. Wedyn fan hyn, da ni'n gwylio Aled Llyr Evans yn gorffen oen arall yn daclus dros ben, chwarae teg iddo fo. Cymar Corlan yn sicrhau Cynan Evans ydy hwnna yn y gorlan iddo fo, yn pasio'r oen iddo fo yn paratoi. Mae wedi dewis i wyn allan o 4 yn siŵr, a falle cadw'r hawsau tan y dwytha mwyn gallu hedfan drwy'r oen dwytha yma i ennill ychydig bach o amser. Ydy o'n gwrando ar y sylwebeth? Does wybod, neu ydy o'n canolbwyntio ar ei waith? Weithiau mae'r sylwebeth yn gallu bod yn gymorth i wybod lle da chi'n sefyll weithiau, mae o'n niwsans. Mae'n dibynnu ar sut da chi'n canolbwyntio. Felly nôl â ni ar 4 yma'n hyn a Dion Hughes wrthi yma'n hyn. Mae tatŵs wedi mynd, Jamie Bevan ydy hwn yn ddrwg gen i, tatŵs wedi mynd y bethau poblogaidd iawn ymysg y cneifwyr yma. Unwaith eto dylanwad Zeland Newydd, nid yn unig ar ei sgiliau nhw, ond ar ei delweddau nhw yn ogystal. Mae fo, Jamie Bevan, a'i tatŵ yn mynd rownd yr ysgwydd anodd na a ar y llaw arall wedyn da ni'n gweld gorffen oen Dion Hughes, y trydydd oen i lawr gen o fo. Mae o'n troi am y dwytha yn y gorlan rwan. Mae o ar hyn o bryd felly allan ar y blaen. Mae Marty Williams hefyd ar stondin 1 yn gyflym tra bod y stodiau hirion rwan gan Llyr Evans ar 6. Bydd o yn diawlio yn bach bod yr oen wedi rhoi cic y fanna. Mae bob cic yn golygu colli un ystod a mae hwnna wrth gwrs yn colli amser ac ar y rafa yma o berfformio mae amser yn dod yn bwysicach. Da ni wedi gweld y criw iau yn canolbwyntio ar daclusrwydd bore cynta, ond yn y ganolradd mae'r cyfuniad yma o daclusrwydd a chyflymdra yn holl bwysig. Felly pwy sy'n mynd i fynd â hir rhwng Marty Williams, Dion Hughes, Jamie Bevan a Llyr Evans. Ar 1 mae Marty Williams wedi cael hwyl dda iawn, wedi bod yn greifiwr cyson iawn ac yn ofalus ac yn gyflym. Y llenwi'r grif na ar 6 hefyd, Aled Llyr Evans yn gorffen. Fe sydd yn mynd ar hi, y botwm coch ganddo fo. Llongyfarchiadau mawr, felly i Geredigion.